Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. When will you be available next? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? Pryd byddi di ar gael nesa? I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Where would you like to eat? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? Lle fysa ti licio bwyta? What should I do? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Who would say that? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Pwy faswn dweud hynny? Will there be money in the box? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? You shouldn't be here. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? They wouldn't laugh. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. I'll have money. Mi gen i bres. Mi gen i bres. Mi gen i bres. Where should I put the money? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Would you like to swim? Fasa ti'n licio nofio? Fasa ti'n licio nofio? Fasa ti'n licio nofio? Will there be people? No. Fydd na bobl? Na fydd. Fydd na bobl? Na fydd. Fydd na bobl? Na fydd. They would like to leave. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Fysa nhw'n licio gadael. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Should I wear a wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? I would like to understand. Swn i'n licio deall. Swn i'n licio deall. Swn i'n licio deall. Will they be ready on Monday morning? Yes. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. Fyddan nhw'n barod fore dydd Llun? Byddan. I wouldn't go. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Faswn i ddim yn mynd. Where will you be at the end of the month? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Lle fyddi di ddiwedd y mis? Could you pay? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? They shouldn't look at each other. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Ddylen nhw ddim edrych ar ei gilydd. Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. It will be milder tomorrow. Talking about the weather. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. Bydd hi'n fwynach fory. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. I will still be sleeping. Bydda i dal i gysgu. Bydda i dal i gysgu. Bydda i dal i gysgu. What should we do regarding the dog? Be ddylen ni wneud ynglyn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglyn â'r ci? Be ddylen ni wneud ynglyn â'r ci? Would D. Allen like to leave New York? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Fasai Dee Allen yn licio gadael Efrog Newydd? Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Could you spell your name, please? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? Allwch chi sillafu'r enw os gwelwch chi'n dda? I wouldn't have been able to solve the problem without her. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. Faswn i ddim wedi gallu datrys y broblem hebddi hi. In 3 days, the bird will have left the nest. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. Ymhen 3 diwrnod, fydd y deryn wedi gadael y nyth. He should be imprisoned. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Ddylai fo gael ei garcharu. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. I shouldn't have fired the gun. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn. Ddylwn i ddim bod wedi saethu'r gwn.